Lakini nteto cia kuwiria makarika na kugia igu bari banini ni yongelekete bunene mwaka uyu, untu buria baingi nindi baukujira kwithirwa bureti, nyana kwithira bari micini untu bwa murimo jwa corona. Kia kumakania ni ati makarika ya nindi yarumane kinya na aciari na arimu baria babatire kwithira bari kionaniria na kinya ukaria ana baa na ubonia mwerekera juria jwagirite. Kiri gichunchi kia mbere kia rwono rwa mwanya mpanga mpangene, mwandiki wetu wa nteto Ntinyari Kinyua naliunganitie na kuliungira bamwe baana baa baria baringikite ni unyuma ubu, na kiri ndwaria cio ni kiao kwithikira na methori. Aitithia ba unyuma ubu kinya batekirwa mpine, nabo uturo buu ni bwita na mbere oya withire. Tirimana na Kangai riria ti riitwa riawe ria uuma, mwari wa cukuru uria nandi kagitene ga kujukia mbicha iji, ari akwewa gakenke ga ntuku 3, ururu bwa kwa muciari ari mwana bukionekana uthiune bwawe, njarene cia umwe wa baria berigairwa kwa aana ja baba mwerekera mwarimu. Twambiririe relationship ndi form 2 ari mwarimu. Kangai nagutariria uria ndugu yawe na mwarimu uju wa cukuru Muturi yatumirwe. Ndi mumbite cukuru mathaa ma ugoro, riria tumaa thaa 10. Akumbona na akandugamia ambira, nkwenda kumenya. Ambira nkonaga tu ukurukite. Ambira nigua nakupenda, nambendete lakini agia bura aka approach, indi ntuene niambirie, nilikuwa nakupenda. Sasa nikataka kuku approach. Au indi no twamenyanire agu njira ntuene. Twenderea indi. Nyuma ya gutuma ndugu ya kiwendo, Kangai nagiire ugua bwa kwithirikua na iu, indi mwarimu aramwira akamaka. Moment tukuya contact noe, period yaura, akara akiumburagia, "Nukwona period?" Ndamwira ari, ambira, "Maybe ni stopete, maybe ikae." Indi nkumwira, "Ithiko ya buru," ndamwira, "Kama niko na mbao utafanya aje?" Ambira, "Gakorwo nio mwana nkarera, gutina thina." Ndamwira, "Cukuru nio?" Ambira, "Ukathi ntakuoa, alafu uende nyumbani ukizaa, nitakurudisha shule." Nyuma ya kagita, nyungu ni yacokere iragia ng'ana ya mujujwa riko. Anti akona bantu ndi yambiria kunene, ni twathire twathima ndagitari. Twathima muma wenda igotikana pregnant. Kumwira ugu ndi, kumwira ndi na ball. Kumwira ugu ndi, riria bangi arakara mutani abanga kuthama. Athie tauni yetagwa Ngong, no gwathamire. Ndatwa kumuringira thimu atikwenda kuthukia. Kimpigia, wamuringira na thimu ingi, akathukia, lakini igwa sauti yakwa akigita. Then kwigua ndi desperate mono. Aritwa ba twathoma nabo primary, nkona mbenderete bwega. Bwa kurigaria, ti Kangai aki uciithirite uturone ja bubu. Kiri baruga iria twikirite njarene cietu mwankira nandi, kwanjiria ntariki 1 Januari cia mwaka juju jwa 2020, mwanka ntariki 25 cia mweri jwa June, kuri na aana baari rungu rwa miaka 18, 5270 nteere cia Igembe ikioneka kuringika banene ki baria bakamatite iu. Nabo aari babaingi bakioneka ni baria bathomaga cukuru cia kwaana nja, nicio day schools. Statistics nacio cia teenage pregnancies nacio ciumbite kwonania, especially cukuru cia day school, ciina cases inyingi, over 80% teenage pregnancies cia Meru County, undikiria kugweta, inyingi muno cia Meru, cia day schools. Lakini thaino nontu cukuru nacio icingi, na aana ba micie na batikumenya baicoka cukuru ri, ukaethirwa ukiona kaita kaka kaingi nako bai mucii kwina fertile ground, kana indi kanya karia ukakaya ka perpetrators baria bakwenda bagwata kinya, kana inya ka young relationships ku thrive. Gia kuuna nkoro nkuruki ni ati kiri aana baba, baria baingi ni baria bagwatagwa kia inya ni antu ba nja kana kinya aturi. Kwina inya numbers inyingi muno cia kuumana baria bakumbikia kwithirwa bakigwatwa kinya na ikiumanakia na incest. Na 80%, cases 41 iria twa rescuete Tumaini, over cases 20 something i cases cia incest. Incest cases ira ci involve mwana kugwatwa kinya ni antu ba mucio, relative, either ithe, uyuwe, ankoke, kana antu baria bakwithirwa bai ba mucii umwe. So cases iu nacio cikwithirwa iri nyingi na ana baka eka resort ki pregnancy ya ana, kana inya defilement, kwatuika mwana kawitite uta rui, autumi ndukene, kwatuika inya aturi nabo bakumbikia kwithirwa bemwata kinya, na eka resort ki teenage pregnancies. Kuringana na baruga ingi iria mbonete kuma kiri Police Commander kaunti ya Meru, kuma corona ikwanjiria, kuri na kesi nkuruki ya 50 iria ikinyithitwe kwa borithi kumania na ana bari kugwatwa kinya. Kiuria ni ri, nuu wengwa wa kworoterwa kara? Ngwatanira na uni Nchinyari Kinyua ntuku ya ruuju kiri gicunci kia biiri kia rugono ruru rwa mwanya, Mpanga Mpangene, aja kiri Nteto cia Weru.